Mwana bamukola ekintu muki mwidembe, atwali twakamala okulonda bino byebali kusasulamu eh? Gavumenti kyeno katuze mu gavumenti edeira etwabonabonyanga abantu eh? Kabi gavumenti etukwiramu kale aa abantu titwibaki titwirwete ku kintu ekiri kukolebwa kino. Mubaliitereza kibuga. Ekyo kibuga wotereza tomena otyo. Kale bambi nga woli kubona embeera esiibye nga ya kiyongobero nga ya maziga bunkenke mu kibuga eky'eiganga ab'eiganga Municipal Council olunaku lwaleero webayongeire giya oba amaani mu kikwekweto eky'okugoba abasuubuzi abebakolera mu kibuga mumeni ab'amateeka naddala abo abebeere nga operatingira oba baba mu buyumba obutono obwa kiyosiki buno obuyumba obujingiire era nga nga wenkobeire abasuubuzi bangi babalese maziga nga woli kubona wano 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 okumpi nga ni Camp David mu kibuga eky'eiganga ekikwekweto wona tikitaliiza era nga abasuubuzi bangi bangi bambi bakoseibwa. So are you sweating now? Baja bakambwe. Ku mulundi guno kikoleibwa mu Central Division, wabula abagemesa amateeka bayongeiremu amaani era nga ku mulundi guno baidye ni grader. Ekimotoka kino ekinene kiwetiye era nga kino kibeere nga kiri kumenanga bumene ebintu, kiri kumenanga bumene obuyumba, era nga n'abasuubuzi ababeere nga balwire okutwala mu maali yaibwe emaali yona oba oli awo bagyononaire mu operation eno. Nga wendi kubona embeera ekyo webeire wano tuli mu Central Division wano osobola okubalaga kuku eno yoyona bamenye nga woli kubona eno yoyona bamenye tuli wansi eno tuli wansi eno tuli wansi eno aye nga woli kubona wona wona bamenye Kirundi osobola okubalaga balaga nga kwembeera nga weri kale wano wabairewo obuyumba bu hotel oba bu restaurant ababaire baba wano era nga ababaire bakolera mu restaurant dhino batukobeire nti ab'Iganga Municipal Council babaire nga babatoolaku empooza nga babatoolaku sente aye kibainamiiza oba kibakubye ghala okubona nga boona lujiire okukya nga obuyumba bwe batandika kubumena era nga ghaligho getuwulire nga abasuubuzi bakoba. Nti eriyo munaibwe yabasolozaamu sente ng'akoba ati kutwalira bakulu, era nga operation dhino dhijiire okutandika olunaku lwa leero, aba ghano nga bagumu nga baidi nti bali kuvaawo, so nga yabatwala ku sente oba oli awo asobola okuba nga abaire nga yabafera, kuba nga ku mulundi guno bona tebabataliiza, era nga tubaine ku bangi nga babaire nga bali kulira nga bali kulira. Osobola okubalagaku ku embeera nga webaire. So embeera etyo nga wenkoba eti embeera ebaire nzibu, abasuubuzi aba bano bali nga babazunduukiriza were nga bakitegeireku, tibategeire nti bali kujja kwida ni grade babatolewo, era tuwaine bangi nga bali kugezaaku okulumuka, okulumusaamu ebintu byaibwe, okutwala mu fridge, abantu babweinaku ku n'emmere. So bambi embeera tabaire enungi, embeera tabaire enungi, wabula nga ekibuuzo kiri nti abasuubuzi ku luno bebatwaire ku nguudo aba bamenaire obuyumba bali kujja kujawa, bali kujja kujawa. Bali kwenda basooke batukunyakunye nga tugira bwogereso, wabula byonna byonna bijja kuwa okusinziira ku kiriwo. Ekikulu kiri nti gavumenti eno tenda bantu kuba bulungi, bakuba nti ya protection the gains. Abantu bali muloni bali kubonyabonya, abantu bali kumenya emaali yaibwe, bali bazikiriza. Kati omuntu anayiraga ebibali batola emyalo bagigamba mutwali kuyikiza okufuna akasente osomesa abaana bali mugengawo awo kalano abo bayamba batono. Leja abali kwenda tujire bwa mukibale tuli eitaka kati bavuka ja twawamu bwava wadde awo kati tubenda tulija benda tutya nga bali tubonereza okwagaawo yetuvugire wana mu ngalo ye tuba tugivugire ngaife abapiki tubire na mu ngalo ye tuba tutandika ono n'ababoda. Bafe mwe tuli awo. Tukobaye nga tuba tuteeseteese, nibakoba ati abana tuli babinga mwire wano banaife tunaalyaga eyo nebaire enimiro yaifwe bwetutoola sukulu fiizi bwetutoola okulya. Bandisoose batuteekateeka bakoba ati mwire wano, memale baida batumenera getukolera, aye batugwakugwe balitufuula nga tubinza kifuula amenda. Kale titwidde gavumenti yetwiziiza. Abalungi yatandika oba kale nekiseera ekibuga kinyumye. Bakomerera obakule. Obuyumba bulina okolola bwonabwona, oisegeire bwonabwona tabulere tabwikemu lero iganga ntambwe obuyumba buligolola ezira ali kudema wacha na wache wamutoke inje we wacha wewe. Tulambwire mu byalo eby'endhawulo mu Central Division, basokeire Kasokoso era nga obuyumba bu kiosk obw'abasubuzi obairemu ebintu nga eby'amasanhalaze, ebyokunwa, abatunda TV, bizinensi nhingi dhonadhona obuyumba babutwairegho era nga abasubuzi tubabwaineku nga bambi bali kulira lumololo. Bajiireku mu bitundu eby'e Nabidonga byayona batuusewo era nga wetwogera ghano ekikolokero kino ate kiri mu bitundu eby'endhawulo wabula nga eriyo abasuubuzi bebalagira bave ku nguudo mu kikwekweto ekiwaire mu bitundu bya Northern Division wabula bano baloba okutolawo obuyumba. Eriyo abaiga Municipal Council abaja nibabalyamu sente nibabakoba ati bayogere n'abakulu obuyumba tibujja kuvaawo, wabula nga boona eri yoona abasuubuzi tubalese nga bali kulira. Abakulira ekikwekweto boona tebabataliiza, bajiire batandika okumena obuyumba babalagira baveewo. Nga nkobere ekikwekweto kino kiri kulemberwa Town Clerk ow'ekibuga eky'Eighanga omukyala, era nga ono ayambibwaku ab'ebyokwerinda omuli poliisi n'amagye, era nga ku luno amagye oh, sorry. Abakulira ekibuga twogere ku nabo twababuuza batukobere ku operation eno ey'okutoola obuyumba ku nguudo n'ebifo ebindi oba oli awo bibakuba nti bisaanire. Batukoba nti bafunye ekiragiro oba directive okuva mu ministry ya trade e Kampala ng'eragira abakulu mu municipalities mu Uganda wawona okubona nga baniriza ebibuga. Baniriza ebibuga nga beteekerateekera bambi okuyingira mu Uganda empyaka nga bateekateeka okulayiza oba oli awo President Yoweri Kaguta Museveni. So embeera etyo weeri, twogereku ku n'abasuubuzi wabula nga tebali kwogera bigambo biwomu eri gavumenti, bakambwe nga bakaba nti gavumenti kyekoze kizirayo. Okusookera irala babeere nga bali kwakyuza gavumenti okuloba okubalaga woowo okujja, n'ekindi bakaba nti n'obwire bwe babawaire time oba period ey'okuba nga bava mu bitundu bino nti obwire butono inho, ekiviireku nti oba oli awo ebintu bye byokosebwa, era nga bangi bakoba nti tebaire kyabakola kuba abo be bali mu looni, baja mu banka bafuna looni okwizayo abaana ku masomero, era nga basuubira nti akasente babe bakatola mu buyumba buno, wabula obuyumba bwabumenie bizinesi lizawo tibaide kyakwizaako. So bambi embeera etyo weri, tukaja maiso n'okwogera kuku kale aya.